¿Qué tal mis amigos de YouTube? En este momento tengo un vehículo Ford 2013, Ford Explorer 2013, 3.5 el motor. El problema es que hace ruido, como si tuviera un pistón quebrado o algo, hace un ruido. Y una de las causas más comunes cuando un motor hace ruido es por falta de aceite. Entonces vemos que la presión no baja. Sin embargo, vemos que la presión no baja, está a 50 libras y el ruido todavía sigue. ¿Qué quiere decir eso? Eso quiere decir que no hay problema. No, este vehículo, este motor no está fallando por falta de aceite. No está fallando en el sistema por falta de aceite. Es porque hay un componente flojo. Y eso puede ser en el pistón, como puede ser en una biela del pistón, puede ser también el pistón de adentro. Este va a ser una biela del pistón. Mire, mire. Acá se oye más. ¿Sí lo oye? Entonces, aquí está el ruido. Bueno amigos, pues ya le quité el cárter. Sí batallé. Y miren lo que oye. Efectivamente, 1 y 2 y 3. Acuérdense que el 3 estaba fallando, el 2 estaba fallando más. Todavía no lo corro para acá, pero mira, aquí está el 3, mira cómo está. Esto me parece muchísimo juego, a comparación a esto, mira, es muy poco. Entonces aquí ya veo una inconsistencia, algo mal aquí. No miro nada de más. También mira donde respira el aceite, mira cómo está bien limpio. Por aquí respira el aceite. También puede afectar algo, pero esa basura ya se metió adentro en el sistema de aceite y por allá quedó atorado. No, creo que puede ser que, bueno, en el filtro de aceite pudo haber estado atorado, pero pues habrá que cambiar el filtro, limpiar esto y cambiar el filtro de aceite. Esto parece ser que sí es desgaste, mira, excesivo, ahí se mira luego el rayón grande, pero no alcanzó a agarrar fierro, es lo que importa. O sea, yo creo que nomás poniendo los bearings va a quedar, porque el cigüeñal todavía se mira bueno. Entonces es casi el último pistón, que viene siendo como el 5 creo, pero mira cómo está. Sí tiene desgaste un poco excesivo, pero también puede ser cigüeñal, chueco o algo más. No vaya a ser que la bancada esté mal, que no sirva uno de los bancos estos, no estén trabajando. Valiendo gorrín. Voy a proceder ahorita a revisar el último. Bueno, como podemos ver, tiene desgaste normal. No se le mira. Aquí está mal. Ahí lo pueden ver. No se mira rayado como el otro. Mira, se mira desgaste normal. Al parecer nomás es uno, que es que viene siendo, si es que va así como estoy pensando, 1, 2, 3, 4, 5. Es el pistón número 5.
y el 5 no recuerdo que me haya salido que está mal. Voy a seguir viendo. Pues ya puse todos los cams, todos los rod bearing, le llaman rod bearing, balancines. Estos son los metales, metales. Le llaman balancines, metales, bearing, infinidad de nombres. Aquí le llaman rod bearing. Entonces, esto es el rod bearing del crankshaft. Este es el crankshaft, el cigüeñal. Y miramos el fuego. Ya no es tanto. No es mucho. Ahí está. Y esto todavía no se puede ver porque me parece que apretó poquito, pero pues no tanto, pero también tiene que ver mucho esto. Sí, mira, este juego lo voy a medir también porque dicen que es una cierta medida que tiene nomás. Bueno, mis amigos, pues ya le puse el aceite. Es hora de saber la verdad. Si quedó bien, de los metales. Y bueno, los metales obviamente quedaron bien. Pero si es todo el problema, si no, ya definitivamente no se va a poder hacer nada más que reparar el motor. Quitar anillos, bielas, pistones, todo, ponerlo nuevo. Ahí va. Si empieza a hacer ruido, ya valió. Oye, el aceite, su mecha, mira, subió, la presión de aceite sí subió. Parece que se le quitó. Subió a 90 libras. ¡Wow! Estaba a 60. Ahora a lo mejor es demasiado alta. O más bien así debería de ser. A ver abajo. Todavía se oye, mira. No, esta cosa no quedó bien. Se le redujo el ruido. Pero no quedó 100% bien. Todavía hay fuego, pero ya es todo lo que se le puede hacer a estos carros, no se le puede hacer nada más. Yo hasta ahí llegué y ya después pues, voy a hablar con el dueño, voy a decir pues ya es todo lo que se le puede hacer. Como este es motor de aluminio, todo de aluminio, yo no reparo estos carros porque nunca quedan, porque el aluminio se tuerce. Y tú pones el cigüeñal nuevo, le pones las bielas nuevas, le pones los pistones nuevos, todo nuevo, metales, y como es de aluminio no te duran mucho tiempo y otra vez empiezan a hacer ruido. Ya he tenido yo experiencia. Yo lo más que yo hago es esto primero, antes de andar reparando otra cosa, para no perder tanto tiempo. Y yo aquí no es que esté perdiendo, sino yo le dije, le vamos a hacer lo que puedo hacer y a veces le podemos reducir. Y pues sí se le redujo, pero no como debería ser. Y pues arriba ya no se oye como estaba antes, abajo se oye poquito, pero se oye casi normal y un poquito normal. Pero pues a lo mejor más adelante empieza a hacer otra vez lo mismo, pero ya va a ser todo lo que se le va a hacer. Entonces lo que voy a hacer es que voy a apagarlo, voy a tratar de, antes de que se caliente, voy a ponerle otra vez el switch, porque obviamente aquí marca aceite, mira. Entonces al marcar aceite está diciendo no, pues el motor no tiene aceite. Le voy a tener que poner el sensor del aceite de presión, se lo voy a poner nuevo. Y ya después le voy a poner el esquema y voy a borrar los códigos. Ok. Otra vez voy a seleccionar los datos que anteriormente yo tenía.
que de este motor. Ok, ahí están. Not loud. Ya parece ser que los cuatro están trabajando ahora sí en contrastes casi. Oh, mira, nomás el otro este parece ser que está diferente. No, lo más seguro es que este sea el que esté un poquito mal. Este es el de la presión. No sé si es el de la entrada o la baja. Acelere. Nomás es uno que es. Ah, no, este es otro sensor que tal vez yo seleccioné por error. Entonces se lo vamos a dejar a un lado. Aquí me faltó seleccionar, no seleccioné el otro Actuation. Ahorita lo voy a ver. Ok, ahí están ya los cuatro actuadores del intake, los sensores de variación le llaman, y ya están trabajando todos iguales. Nomás subió la presión y todos están igualitos, casi igualitos. Así deben de trabajar. Espero que no vaya a arrojar ningún código de estos. Y lo que me preocupaba era el del sensor de la presión, y el del sensor de la presión de aceite me marcaba low, pero ya ahora me marca not low, o sea, al revés, que no está abajo. Entonces creo que ahí está, todo está bien. Y el ruido tal parece que ya no se oye, al menos no igual como antes. ¿Lo oyen? Se oye un motor casi 100% normal. Eso es todo y hasta luego, y espero que les haya gustado el video, y un comentario o algo les agradezco mucho, un like también les agradezco mucho, y si les haya servido este video, pues con mucho más mejor me le digan, porque miren, aquí nomás entró la presión de aceite bien, y ya todos trabajan todos iguales, no hay nada que hacerle nada a los actuadores de variación. Le llaman variación, los actuadores de variación, válvula de variación del aceite. Esos son los que varían el aceite para los intakes, el exhaust, conforme vaya a ir ocupando. Y estos ya están saliendo ya normales. Sí. Antes salían desigual, una bancada fallaba más y ahora ya no. Ya se siente que está trabajando más serenito. Espero que les haya gustado el video y hasta luego. Bueno, mira, ya todos están trabajando en cero. Así deben de trabajar todos en cero. Cuando la computadora acelera, deben variar un poquito. Como ahorita lo acelere, ya cambia. Pero en marcha mínima, cuando está el motor así prendido, pero sin acelerar, la marcha mínima es más o menos de 1000 revoluciones. Esto debe de estar a cero. Cuando uno marca más que el otro, 10, 5, entonces si algo está mal. Mira, como aquí se está moviendo, pero es muy poquito. Creo que ahí todavía pasa. Eso es lo que yo entiendo de Pero cuando es mucho, a mí se me hace que sí puede haber un problema. Pero ya cuando es mucho, me estoy refiriendo cuando es 10, 5, 15, 20, que se adelanta uno demasiado y el otro no. Pero creo que aquí 1, 0, 1 no es mucha la diferencia. Creo que ahí sí está bien. El aceite está not low, que no está baja. Está muy bien el aceite. Entonces hasta ahorita todo está bien. Y el ruido ya no se oye. Ahora entonces lo que voy a hacer es, pues voy a manejarla y que se caliente también.
Quizás ahorita porque está fría. Quizás por eso. La calada se ha dicho. Mira, todavía apenas la saqué. Y ya oí ruido, no quedó bien. Mira. Ya se oye ruido. Entonces, ya definitivamente no se oye igual, pero se sigue oyendo. Mira. ¿Sí lo oyen? No, ya definitivamente no. Guaca. Voy a numeral. Y pues mira, ahí el problema está igual. No tanto igual, pero la cosa era que se le tenía que quitar. Mira, como que quiso ahorita. Quiso fallar todavía más cuando estaba menos marcha mínima. Ya no se oye igual, pero mira el humo. Ese humo no me gusta para nada. Esto indica que hay un pistón abierto por ahí. Que mira el cilindro número 1, se miraba más abajo. Como todavía se puede ver, cilindro número 2. No, sí, todavía está igual. Están fallando. Ahí se mira. Y corriendo, el acelerado corre mejor. Pero en marcha mínima, como vemos, mira, el número 1 empieza a fallar más. Yo pienso que si le meto el cambio, nada, todavía más. Está número 1, pistón número 1, pistón número 2, el número 1 y el 2, ya, y el 3 son los que están 3, 2 y 1, 1, 2, 3, obviamente igual de un banco todavía. No quedó. Entonces mi recomendación es que no hagan este trabajo porque no les va a quedar. Sí van a ayudar que se reduzca, pero todavía se oye el ruido. Entonces no, ahí se oye. Entonces, ni modo, no es bueno hacer este trabajo porque nunca quedan bien. Al menos a mí nunca me han quedado bien si yo lo hago nomás como la mitad. Si lo hago nomás la mitad o un poquito, nomás como un parche, como dicen por ahí, nunca va a quedar bien. Entonces, hasta aquí llega mi video. Ni hablar. Bye.